Kei ka sai min pen Shalom Kitchen hi. Tuni a bang hi le bel mi 2100 ai khawng ka huan uh hi na. Zong kineksak tek, lim kisa tek cih ding hi, tua ding dan khawng a kha khat khawng cu ten kivaikhak nak le bawlsak zo ngei, 2100 ai ding maw. Bawngsa, aksa, voksa khawng zong ngahsak uh ngei. Voksa cih te mang an pian maw. Hih Mangkangte pork rib cihte pawl khawng zong bawl uh ngei. Special bel ka min neihna bulpi uh hi, brisket le sabuti cih khawng, hiah smash burger cih khawng bel min limsa tek ei. Hih dan pawi hi lo, mi bangzah teng a maw, zuak cih. Hiah event khawng, hiah Masa event khawng bang ka pai ciang mi 500 ai cih khawng zong ni khat in a zuak uh ngei. Kei zong lungdam ing ei, bang a thupi taka interview nong piak lungdam ing hi. Tua ciangin ah, kei a pen Shalom Kitchen Facebook pan zong kingah, ka phone number le 8178238892 tawh ki-order thei ei maw. Tulsa bek na maw? Tulsa, Dallas lamte khawng zong ka vaikhak le nong pai zo dia ci-in a hun ka ngah nak le pai thei lel ing ei.